caliaklah Tan Lelo tu. Sadang mananam angin di tanah kariang. Uhui, tiha! Rancak bamain lai. Sawah nenek ang tu lah kanai manyumpah. Hoi, hoi, hoi. Katinggaan kami. Hoi, manga di siko? Sadang mananam angin. Kato mandeh den, sawah ko pusako putuih, indak ka panah iduik lai, mambuahkan rago sajo. Eh, anok se lah, caliak se lah inyo sadang mananam angin. Woi, ang caliak lah, sawah urang lain hijau ah, sadangkan sawah ang kariang badangkang. Kato urang bijak, usah takuik dek gunjiangan. Elok dikaji, apo nan salah, buruak dikana, apo nan batua. Aden ingin mancubo sajo. Mancubo manga? Antah kok ado niaik ang maaliahkan aia irigasi dari sawah urang lain ka sawah ang? Nenek den pernah bacarito, dulu sawah ko banyak ikan kapiak nan gadang-gadang. Padinyo kuniang ameh sapayuang gadang. Halah, dongeng sajo. Kau kan maiduikkan baliak sawah ko, samo sajo mancaliak bintang di siang hari. Inyo nio maiduikkan sawah inyo ko, bukan mananam padi. Lah gilo kalian. Gilo baa lah kami? Ajaleh sawah niniak kalian ko pusako putuih. Ma bisa tumbuah lai. Ngango se muncuang kalian. Malah payok lai. Paneh bana cuaca kini ko, Tan. Alah bara jauah sawah kito bisa basah? Alun sabara lai ti. Sawah nenek kito ibarat limau manih di parak subarang. Dulu elok, kini hanyo rindu nan tingga. Tapi nenek pernah bakato, indak ado padi nan tumbuah surang, harus ado tangan yang maolah. Oi, anak-anak yatim piatu, apo lai nan dikarajoan di sawah lapuak tu? Ndak ka panen lai tu doh, ampia putuih. Eh, jan mangecek sambarono. Sawah paninggalan nenek kami subur yo. Subur aponyo? Caliaklah banyak nan kariang. Dulu niniak kalian tu hebaik basawah, tapi kini lah mati, ndak baguno samo jo sawahnyo. Eh, jago caro mangecek kau tu. Nan kau baco tu sawah pusako kami. Jan sampai babaliak panabangan. Baliak panabangan? Ih, takuik bana den. Caliaklah sawah paninggalan niniak kalian tu. Ndak lamo lai lah jadi padang ilalang. Sia nan ka kayo dari sawah sarupo itu? Indak, sawah nenek kami ka subur baliak. Kami ka mauruihnyo sungguah-sungguah. Hei, indak ka babungka aia di hulu, indak ka bacamin aia di muaro. Samo sajo kalian mamintak sisiak ka ikan lipek. Lah jaleh indak ka dapek, sarupo tali yang alah putuih, indak bisa disambung lai. Indak ka ado yang bisa tumbuah elok di sawah niniak kalian tu. Tan, apokah masih ingek apo nan nenek acok mangecek ka kito dulu? Soal padi di tangah gunjiangan. Padi di tangah gunjiangan? Ah, itu kan hanyo carito lamo nenek sajo. Nenek kito pernah mangecek, kalau padi nan tumbuah di tangah gunjiangan, bukan padi nan sabana-bana padi, tapi kareh hati. Sungai nan indak mudah manyaro, jo raso pareso kito ka pusako. Mustahil! Itu hanyo carito dongeng sajo. Tapi kanyataannyo, sawah nenek kalian alah mati. Jan didangakan kecek si Balkis tu, sawah nenek kito labiah elok dari sawah bapaknyo. Kito buktikan sawah pusako labiah subur. Suko hati kalian lah, Pakak. Masih juo picayo samo dongeng. Caliaklah, aden buktikan tentang gunjiangan paninggalan sawah nenek den. Sabanae, sawah pusako putuih itu indak ado, hanyo tuduahan sajo. Eh, ado urang tu. Sia tu, yo? Eh, kan iyo bana ang tadi lo, nak mailiakan aia irigasi sawah urang lain ka sawah ang. Batua manga, cek ang? Ang sangajo malam ka siko kan, untuak maaliakan aia sawah tu? Bak pipik manjek tabu, bak ayam jantan bakokok subuah, manilai urang indak batanyo. Padi kito ko, Tan? Iyo, Ti. Kok bisa subur? Peta kuno nenek kito lah yang manunjuakan sawah kito ko bisa manjadi mode ko. Hah? Baa tu? Cubo jalehkan. Pado malam tu, abang mambukak peta untuak mancari aia kuno tu. Berarti sawah nenek kito bukan sabanae sawah pusako putuih? Indak bana gai doh. Hah? Sawah inyo nan hijau tu, tu? Padahal inyo dak ado maambiak aia irigasi doh. Atau inyo manyulap sawah neneknyo? Ondeh, cando mancaliak bintang tabik. Kok bisa sih sawah anak yatim piatu tu hijau baliak? Itulah, padahal sawah neneknyo tu pusako putuih. Mato den indak picayo mancaliak sawahnyo ko. Atau kito salah caliak, atau cuman rasian? Eh, ah, cangko, mulai kito caliakkan lah. Kok bisa sih sawah warisan nenek ang hijau kumbali? Iyo, mode tu lah. Kalian ma tahu. Hah, berarti malam tu ang ndak mancaliak aia doh? Bakato di nan batua, bajalan di nan bana. Nenek den acok bakato, padi di tangah gunjiangan, padi nan elok ka tumbuah juo. Kalau yang model tu, maafkan kami. Maraso basalah bana den, woi. Molah baliak kito lai. Molah, molah. Nampaknyo sawah nenek kito lah iduik kumbali, Ti. Iyo, Tan. Sawahnyo sangaik hijau jo subur. Apo nan nenek kato dulu, batua kasadonyo. Iyo, Tan. Sawah nenek kito bukan pusako putuih. Assalamualaikum. Iyo, sia tu? Masuaklah dulu, dah. Dulu, ambo acok manolong nenek kalian di sawah dulu. Ambo masih mudo bana wakatu itu. Tapi, sasudah baliau maningga, ambo pai marantau jauah. Tapi, yo, baru kini bisa ambo baliak dulu. Oh iyo, iko ado paninggalan dari nenek kalian dulu, yang dititipkan samo ambo. Cubolah kalian caliak. apo, Tan? Ndak mungkin nenek bakato itu. Indak tanah sajo. Hah? Indak tanah sajo? Nenek kalian tu adolah garis katurunan yang manarimo pusako tambang ameh tagadang di Minangkabau ko di zaman saisuaknyo. Ado harta karun tasuruak, petako nan ka manjawek sagalo. Halo? Iya? Ini saya, Irfan. Apa? Jadi, tanah yang mau kami jual itu sudah ada yang menawar dengan harga yang sangat tinggi. Katanya, mereka tahu ada kandungan emas di sana sejak lama. Uda, sabanta ko dapek talepon dari pangusaha. Keceknyo, inyo alah tahu lamo tantang potensi ameh di sinan. Malahan, inyo dapek izin untuak malakukan panalitian di sinan. Oh, paham. Uda lah samo kayak anjiang nan kalaparan, indak tahu malu. Sempat sajo macam-macam di tanah tu, kami indak ka diam. Bia bancah mangana tapian, bia darah mambayia luko.